Halo guys, langsung aja ya. Oke, ini saya baru beli HP Fujitsu Arrow F06e dan ini tipe tipe generasi ke-6 dari Fujitsu Arrow. Ini saya beli di Pawnshop Batam, HP second spek dewa katanya. Ini saya buka. Saya beli dengan harga 750.000. Kemarin pilihannya ada dua pilihan. Yang pertama itu lecet dengan harga 650, mulus dengan harga 750. Saya order yang lecet, tapi kata adminnya habis, jadi saya pesan yang mulus dengan harga 750.000. Kemarin saya pesannya warna hitam. Ya, kata adminnya sih nggak bisa menjanjikan dengan warna permintaan gitu. Tapi ya kita lihat aja ini warna apa yang dikirim. Sepertinya warna hitam. Oh iya guys, ini kita belinya batangan ya. Ada handspray Sony ya, aksesoris KW, tapi lumayan nih, soalnya katanya sih batangan, tapi datangnya ada aksesorisnya ya, lumayan sih walaupun KW. Kabel data Sony juga. Sony juga, serba Sony. Kalian HP-nya Fujitsu ya. Oke, kita cek handphonenya. Kategori mulus sih, cuman ya kita lihat aja. Ya kalau saya bilang sih ini ya 90% lah. Dari penampilan sih oke ya. Nah, ini lubang memori card, kartu SIM. Tipenya ya lumayan sih. Tombol power, volume, ya oke deh, ini coba dihidupin. Tombolnya agak susah ya. Udah ada LED-nya ya, dengan harga ratusan ribu udah dapat handphone yang ada LED-nya. Kalau di Samsung ya jutaan ya.
Ini spek dewa, udah dapet fingerprint 4G, RAM 2 GB, internal 64 GB. Aduh, Jepang coy. Sepertinya bahasanya masih apa ya, campur nih. Aduh, ya lumayan lah. Bingung juga mau ngetes apaan nih, tuh semua pakai notifikasi. Ya udah deh, ntar saya buatin reviewnya, ntar saya pelajarin dulu ya, kalau sempat saya buatin reviewnya. Ya overall ya bagus deh. Oke, sekian video unboxing dari saya, terima kasih, bye.